3 tips rawat tanaman di musim hujan. Musim hujan memang membawa kesegaran, tapi buat petani justru jadi tantangan besar. Kalau nggak hati-hati, bisa layu, busuk, bahkan gagal panen. Agar tetap sehat dan tumbuh subur, ini dia tipsnya. Pertama, jangan siram berlebih, nanti bisa terkena busuk akarnya. Kedua, periksa sistem drainase. Pastikan air mengalir lancar dan tidak menggenang. Dan terakhir, rutin lakukan pemangkasan pada daun dan bunga yang terlalu rimbun bahkan rusak, bertujuan agar tanaman tumbuh lebih maksimal. Gimana? Udah paham kan rawat tanaman di musim hujan? Yuk lanjut diskusi di kolom komentar.